Ewe ke mandibhotise kumakhaya ngamakhaya nakwindawo ngendawo enisibukeleni kuzo ekuseni nje ngqo ibethile intsimbi yesithandathu uthetha ukuba lonto sipheke sayophula imbiza yendaba ezitshotshentla kweli nakwinkalo zone ehlabathini elami igama ke ndinguNadia Dambuza kodwa ke andihambi ndodwa ndihamba naye kaloku uLiyema. Good morning. Good morning. Kunjani? Ndiyaphila njani? Ndiphilile nkosi. Nkosi kakhulu Nadia njengoko ke mbukeli echilo xa wami elami igama ndinguLiyema Vomisa. Siyazi ke ukuba xa kungoku ninqangile nilindele ukuba sabelane nani ngesikuphetheyo. Liyaqhuba iphulo lokuhlangula nokukhangela abanyamaleleyo eMnambithi KwaZulu-Natal kulandela izikhukhula ezisube imiphefumlo yabantu abathandathu. Zimbabwe as a country has moved to South Africa. From Jikelele to Ekhaya, there's Zimbabwe there. Urhulumente uphantsi koxinzelelo lokuqubisana nomngeni owandayo wokungena kwabemi bangaphandle ngokungekho mthethweni kweli. Liyaqhuba iphulo lokuhlangula nokukhangela abantu abakhukhuliseke kwizikhukhula ezihlasele eMnambithi KwaZulu-Natal nalapho kusweleke abantu abathandathu. Ingxelo zithi ngabantu abalishumi abasakhangelwayo. Amanye amaxhoba agutyungelwe zizantyalantyala zamanzi emva kokuphuphuma komlambo iBellspruit nto leyo ebangele ukugcwala kwamanzi kuhola wendlela uN11. Konakele izindlu, ibhlorho kunye nezinye izakhiwo kwaze kwakhukhuliseka imoto. Ezinye imoto zifunyenwe zinemizimba evaleleke ngaphakathi. Umonakalo odalwe izikhukhula ebusuku kuzoba uKhisimusi. Iveni belihamba kuN11 lithwele ihlobo ezishagalolunye limuke nomfula obudla indwane. uJohannes Msimango uthi amathimba einhlekelele asekwazi ukuthola idumbu zengane zakhe ezintathu okwamanje. Bahambe bonke abantwana ngibathuli nje ngisathola abathathu kuphela. Abanye angabathuli nje impela abantwana. Hey kunzima kakhulu. eCaravan Park amanzi ahambe nobaba wekhaya obezama ukuhlenga ingane zakhe ezimbili. Njengamanje kusatholakala ingane eyodwa. Abanye abaqashe kule ndawo basinde ngokulambisa. Unfortunately, 3 of our tenants passed away. The little girl's body has been found, but the dad and the little boy is still missing, and it's been devastating news for us. It happened so fast. The people mostly were still sleeping. Inhlangano inikela ngosizo iAl Imdadi Foundation, iIPSS Medical Services nohulumeni bahlinzeka ngosizo kulabo abayizisulu. Abaphathi bethu bezokuphepha bawamasipala bazobehlangene namaphoyisa asuke esifundazweni ukudingida lona udaba lokuthi sithole indiza enophephele eqolo ukuze kube yiyo ezosilekelela ukufuna ibanga ekubonakala ukuthi lingaba ibanga elide. Amathimba einhlekelele aphume isifundazwe sonke ami ngomumo ukulindela ukubhekana nezimo ezifuze lezi njengoba kusalindeleke ezinye imvula engxenyeni ezithile zesifundazwe kulezi insuku. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMnambithi. Zange labalula idabi loMzantsi Afrika lokwenza luqilima imitha engena kweli. Urhulumente uphantsi koxinzelelo lokuqubisana nomngeni owandayo wokungena kwabemi bangaphandle ngokungekho mthethweni kweli. Inkundla zeli zidlale indima enkulu ekucaciseni umthetho ngalomba nalapho amaxesha amaninzi zifumanisa basemagunyeni benxamnye nomgaqo-siseko. Zimbabwe as a country has moved to South Africa. From Jikelele to Ekhaya, there's Zimbabwe there. Umba wembacu kwilizwe elithwaxwa inhlaninge yemiba edlumzi ngokwezoqoqosho waba phambili kwinkomfa kazwelonke yama-55 ye-ANC eNasrec ngoDisemba ka-2022. South Africans, they think that those that are feeling the pinch and encouraged by this kind of organization that are funding xenophobia, they think we should be making our laws more restrictive. But there are people that have been part of us here over decades and generations. They feel that some of these laws that we'll bring here, they are going to be problematic. Kule nkomfa kwathwathaca umgaqo-nkqubo ophakanyiswa i-ANC mayelana nembacu nongamkelwa uncedisane nomthetho ongolawulo lwembacu kwilizwe.
All the Zimbabweans, including me, number one, I'm not going anywhere. We are asking the South African government to help us with permits because we are here to work. Uhulumente ukwiphulo lokusebenzisa imigaliselo engokuqinisekisa ngenkqubo elawulekayo kwabo baneziqinisekisi zokuba kweli ingxoxo yaqandusela kwisankxwe ngokujikeleze isibhengezo esingokuphelelwa kweziqinisekisi zabemi bangaphandle ngakumbi ezabemi baseZimbabwe iZEP. Abemi baseZimbabwe bavakalisa inkcaso yabo ngakwesi sibhengezo. I do believe that they will renew it. I have faith that they will be merciful towards us and renew it like they did in the past. I-Helen Suzman Foundation yafaka isicelo sokuba lenyewe iphinde iqwalaselwe inkundla. Logama umbutho iZimbabwe Immigration Federation wafaka isithintelo ngakwisicwangciso sikamphathiswa imicimbi yasekhaya osacela umngeni isigwebo senkundla ngalompa. There is this court action where a lot of propaganda is being run around us as if we are evil, when actually what we are doing are within the laws of the country. Kaloku yaphumelela le mibutho kwinyathelo layo lezomthetho nelabona kuthintelwa kuphelelwa kwe-ZEP. Kusenjalo urhulumente uqalise iphulo lokulwa uvulazibhuke kwimida yeli. Uphehlelele igunya lolawulo lwemida i-BMA eMusina eLimpopo ngo-Oktoba neliza kulawula le mida. The BMA was established in response to a number of serious challenges. One of these challenges is the increase in the number of undocumented foreign nationals entering our country. Kwilinge lokuqubisana nompa wembacu, uphando nzulu oluthathe iminyaka emine oluqulethe izisombululo ngobumi beli, imbacu nokukhuselwa kwabafuna igwiba ngoku luphansi kwenkqubo yemfunalwazi kuluntu. Ukanti umbutho wembaleki kwisixeko saseMbombela uzichithe eziholide unceda abantu abangathathi ntweni eHermansburg, eMatafini nakwingingqi ezingqonge iMbombela. Imbaleki zithe liphulo liceba ukubuyisela isidima kuluntu. Amalunga lombutho wembaleki achithe ixesha kunye neentsapho ezihlelelekileyo enikezela ngezipho. Amalungu ombutho wembaleki iBellas Athletics achithe ixesha noluntu kumbindi wesixeko saseMbombela enikezela ngezipho nokutya kwabo bangathathi ntweni. Abahlali bathi ezi zipho zizise uchulumanco kubo. Simo sasendlini hey kubi sihlala emaplazini kubi mara ngenzaba yena uNkulunkulu usibuyise sinikele tinto siyabonga kakhulu nihlala nisivakashela sibomakweni sibogogo wena ngiyabonga ngiyakweni kithi kuphela nibone nakulabanye labahluphekile abafana nathi ukudla tangisitha kakhulu nakhona ngilala ngidlile nabantu abambahle afana nasemanyeni la ngakhe kakhulu musaweni ngoba ngibusisa. Ezimbaleki zikholelwa ukuba eliphulo liza kunika uluntu ithemba. Sithe nasifika lapha nje nginasizwe wakaThayithayi colleague yami sathi soka around lapha sabona ukuthi the only way la singakhona khona ukuthi si identify the families ukuthi siba engage sibabude ukuthi bahlala njani, and then munye wabo gogo Wendy wasitshela ukuthi uhlala na 3 webatukulu bo mama wakhona the mother died ushonile. Ukanti lo mbutho unezicwangciso zokuthabathela kuwo uxanduva lokondla ezinye intsapho ezihlelelekileyo. Abaxhamli kwephulo lezihlangu zesikolo eziliwaka nehambo yolonwabo kumasipala iRhatlowu eMntla-Ntshona bathi izihlangu zesikolo ezinikelweyo ziza kuba intuthuzelo kubantwana babo besisikolo. Eliphulo eliquka ihambo yolonwabo ye-13 kilometers ukusuka kwilali iMabule ukuya eTshidela Mulumo lijolise ekuqokeleleni izihlangu nemishuqulo ze kunikelwe ngazo kubantwana abahlelelekileyo kweli phondo. Ihambo yolonwabo emanyanise ulutsha lwasekuhlaleni yalikhuthaza ukuba lubambisane ukunikela ekuhlaleni. Takes care of the community who are in help, who need help. So yeah, whatever you can donate for them, shoes, pads, clothes that you no longer use at home, you are welcome to. Donating the shoes, we saw that a lot of people here, they really need shoes, especially when it comes to January. Children don't have shoes. Njengokuba kugqoba intlupheko nentswelangqesho kule ngingqi, eli nyathelo liphungula uxinzelelo kwintsapho ezitsala nzima.
most of them, they didn't have. Especially, you know that we live in this kind of area that we are living in, where the source of income is only grants, and you know how expensive the shoes are. No, the reason why we do at this time is because we know that most of our brothers and sisters, they work and they are back home at this time. And these are the people that we are targeting them to help us by buying shoes. Abaxhamleyo kweliphulo abawuvali umlomo. Ke lebogela tirisano mmogo ya rona le nyena ditlhakotsi tse re itumetse re thuseditse bana ba tla tsena sekolo. I'm very much thankful for these shoes. We are happy. My children will now attend school very well. I have children. Grants are not helping much. This shoes initiative is helpful. Eliphulo laqala ngo-2017 kwaye ngoku ngunyaka wesixhenxe liqhuba. Lo nyaka u-2023 uphawula iminyaka elikhulu elinamashumi kwehla imfazwe yamabhoko yayiphakathi kwekumkani yesizwe samaNdebele kaNzunza kunye noMabhulu ngo-1883 kwindawo eseyisaziwa ngeRosenegal ngaseSteelport kwiphondo laseLimpopo. Minyaka le rhoqo ngoDisemba isizukulwana sikakumkani uNyabela owakhothamayo siza kule ndawo ukuzokukhumbula le mfazwe. Dolophana yaseRosenegal ityebile kwizimbiwa nangembali. Kule dolophana kukho imiqolomba eyaziwa ngeMamporho, indawo ekwehla kuyo imfazwe ngo-1883. Le mfazwe yaqhuba iinyanga ezisibhozo ukumkani uNyabela esilwa naMabhulu engavumi ukugoba uphonde ekuhlawuleni imali yerhafu nokusikela umhlaba ngamaBhulu. Amakhulukhulu esizwe samaNdebele kaNzuza aphulukana nemiphefumlo emva kokuba amajoni wamaBhulu ahlasele sisizwe athabathela kuwo izixhobo zaso ukutya namanzi. Ngize kugogo nobaba ubamkhulu abafela la epini ngoba bayangithwenya bathi bona zange babulawa makhuwa bagirikelwa liholo ngendaba yendlala. uMabhoko the first wancedwa inkosi ungwane Maseko to design liholo lwelingaphakathi so that now we could have our own hidings amasoja kamakotongo. Nangona imfazwe yeMamporho yayimalunga nongavisisani ngemiba yemali nokusikela umhlaba ngamaBhulu, ukukhuselwa kukakumkani uMampuru wesibini ngukumkani uNyabela kwaqinisa ngamandla idabi phakathi kokumkani uNyabela namaBhulu. Relationship between Bapedi and the Debeles should continue. It must continue. The reason being it needs to be maintained. For that, because our great-grandfathers decided to come together, especially during those difficult days, to fight against the oppression. Emva kokuchitha inyanga esilwa namaBhulu kumkani uNyabela wehla kule ntaba wazinikezela kumkhosi wamaBhulu yena kunye nokumkani uMampuru. Nangona esisibini sagwetywa intambo, ngukumkani uMampuru kuphela waxhonywa kwintolongo iRhoshi Mampuru ePitoli. Ngelixa isigwebo sikakumkani uNyabela satshintshwa wagwetywa ubomi entolongweni ngowayengumongameli uPaul Kruger. Kungoku nje ngukumkani uMabhoko wesithathu ohleli kwesisihlalo sekumkani yesizwe samaNdebele kaNzuza. Imozulu embi ekhatshwa yimvula ithintele abantu ekuyeni elwandle kwingingqi yeGarden Road. Ukanti Boxing Day ngokwesithethe kuninzi lweli lusuku lokuya elwandle. Kodwa ke kukhali ibhungane ubukhulu becala ngasemanxwebeni ngaphandle kwabo badele inqele baya. Imibono engaqhelekanga kumanqweme eKapa ngethuba leChristmas. Ezintsuku zimbini zeholide ziye zibona iibeach zinyakazela, iintsapho ziye zipakisha ukutya ezibhaskithini zilale nangaselwandle ukuze zifumane indawo ezithe ngco kuzo. Kwezona beach zithandayo eHout Bay, eStrandfontein naseCamps Bay, amanani ebezoba mfanekiso wumbi kulo nyaka. Unfortunately, the wind in Cape Town is not playing along. It is doing two unpleasant things. It is keeping people off the beaches. You can see the white caps on the water behind me. That is not making for good beach weather. Definitely not yesterday. And yesterday is our big beach day along with today. Nabo bezileyo khange bangene emanzini. Looking at the water, definitely not. It's a bit windy. It's actually very empty today. Normally we're here every year on this day, and normally this beach is packed. The people is not in the water because we were warned the sea is rough
And because of the wind, it's very windy in Muizenberg today. Kodwa isixeko sithi akukho nto imbi kwaphela nanjengoko amagosa ogcino-cwangco eba manxada-nxada kube zama ukunqanda ukungeniswa kotywala ezibhitshini. Nanjengoko abaninzi bebebaleka umoya obhudlelwandle baye babhenela emadamini okuqubha nalapho umoya ube netarhu ukuze bazalisekise isithethe sokuchitha olusuku emanzini. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa. Kanti kusenjalo bekuthule nkcwe kumanxweme kwisixeko saseKapa nanjengoko bekubhudla imimoya emikhulu abasemagunyeni kwesi sixeko bathi kutyalwe amagosa onyanzeliso mthetho ukuqinisekisa ukhuseleko. Unxweme lwaseHeralds Bay ludla ngokuphuphumala ngabatyeleli ngale mini kodwa belikhala ibhungane namhlanje. Usapho lwakwaPalmer nolusuka eNgilane belukhonya lodwa. Yeah, well, I guess the weather gets a lot of the South Africans away when it's slightly cloudy and rainy, but in the UK this would be considered a really nice day. Bit of cloud cover is good for the kids as well, so yeah, lovely day to be out for us, to be honest. Nasemossel Bay ibikwaseso. Yeah, yesterday that was the day for the Christmas, so everybody was celebrating it. But for me and my wife, we work together. We had to work the whole day. So we just said today, let's just go to the beach. Whether it rains or it doesn't rain, let's just go to the beach, we do our bride, take the kids. Amaza aza kuthanda ukulwatyuza kule veki, nto leyo za kubangela iimeko zokuqubha zingabintle. Abasemagunyeni babongoza uluntu ukuba luhlale luvundlile emanxwemeni. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eMossel Bay. Ukanti mawethu phambi koba niphume niye kwindawo nendawo, rhabula nalo uqikelelo lomozulu. Sekwamkele kwakhona mbukeli kwinkqubo ndaba yakho yangentseni Ekhaya Jikelele Nkosi kwakhona ke ngokuhlala nathi. Sihlabele mkama ke ngokusijonge kweli nqaku. Kubhubhe abantu abathandathu emva kwesichotho esihlasele eMnambithi KwaZulu-Natal phezolo. Ukanti imizimba yamaxhoba amathandathu ifunyenwe liqela labahlanguli izolo. Ukanti ke ukuva banzi ngalo mba siqhagamshelana nosodolophu waseMnambithi umnumzana ke Uzama SABC. Sodolophu Uzama, masikubulise sikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Sibingelela emsakazi, ngibingelela abalaleli bakho, ngibingelela abahlali base-Alfred Duma, khule emakhosini aseNdlunkulu, kakhulukazi lawa akhela umgcini wase-Alfred Duma. Enkosi kakhulu, ndiyafuna basiqala apha sodolophu, mhlawumbe ngakusinika umfanekiso ngqondweni okokuba ingabe umonakalo ungakanani othe wehlela iLady Smith izolo. Msakazi, umonakalo mkhulu kakhulu osehlelile kule ndawo yakithi kakhulukazi edolobheni laseMnambithi. La sibone umfulo ohamba eduze kwedolobha uvela ugcwala
ugijima nje ebhalweni wangena kwenye indawo lapha ne-Caravan Park wakhukhula abantu belele lasilahlekelwe khona abantu abathathu banengane eziwu-2 kusatholakala ingane eyodwa ubaba nenye ingane bakatholakala bathi khona eduzane lapho ebridgini eliku-Shepston Road kwaphinde kwamuka imoto ye-BMW ebinama-occupants awu-4 fortunately basurvive abathathu oyedwa walahlekelwa umphefumulo ukwehla uyenzansi umpula ufika unqamula N11 waqhamuka usulade u-N11 okumgwaqo omkhulu mule dolobheni eMnambithi apho nakhona kufike kwamuka iy'moto eziwu-3 okuyi-VW Polo ne-Ford Bantam ne-Ford Ranger bezinabantu lezi moto zemuka lahleka abantu umuntu akangisho ukuthi ngokosizo lwamaphoyisa libe khona kusukela nje ebusuku umhla 24 kube umhla 25 kube izolo umhla 26 kukwazile ukuthi ngomhla 25 amaphoyisa akwazi ukurecover imizimba ewu-6 kodwa kuse nabantu abadukile ababalelwa ku-11 abangakatholakali nokho-ke search and rescue teams akhona emaphoyiseni including no-disaster wakithi kwamasipala on the ground bazama ukuthola abantu laba abangakatholakali nokho umuntu akusho ukuthi weather is not making things easier ngoba it keeps raining namhlanje noma lingakanethi siyabonakala lona ukuthi liseduze okunye siyaxoxisana no-cluster commander wamaphoyisa la uyi-district esothukela nayizolo there was a meeting bayazama ukusikhulumela no-provincial commissioner ukuthi asithumelele i-helicopter ngoba kuyabonakala ukuthi sizoyidinga i-helicopter okuyiyona ezokwenza kube lula ukufuna abantu laba abangakatholakali. Ukuba ndikuva kakuhle Sodolophu ukhankanya into yokokubana by-5 eMnambithi ngelisho lomhluzi wamanqina abathe babekanti balandulele eli kodwa ndiyafuna ke into yokokuba mhlawumbi sijonge kwaba uthi imizimba yabo ayikafunyanwa ingaba ke ngoku iLady Smith okanye mhlawumbi nina njengabantu abaxhuzula imikhala nizawudinga mhlawumbi iintsuku ezingaphi de sibe kanti sifumana eminye imizimba? Akulula ukusho ukuthi kungaba iintsuku ezingaki ngoba i-bell sprayed this stream okuyiyona edalela umonakalo in 2 or 3 kilometers ihlangana ne-Clip River okuthi mhlambe in a distance of 10 kilometers ihlangane nothukela so uyabona umuntu uma engaze angene i-Clip River adlula ngaphumi ugcine ngene uthukela-ke nakulomkhulu it will take a number of days impela nje kodwa it needs ukuthi libalele kahle ukuze abantu bekwazi ukufuna kahle. We are hopeful ukuthi ngoba amaphoyisa ayabonakala on the ground admisele mhlambe sizokwazi ukugcina sibatholile but ukuthi emva kwesikhathi esingakanani it's not that easy ukusho. Siyayiqonda into kokuba lento ifaka uxinzelelo nakwiphondo liphela ingaba mhlawumbi ngaphandle kwaseMnambithi zikhona intetha oye waziva kwabanye mhlawumbi omasipala besitsho nabo into kokuba behlelwe sesehlo? No, asizwileni ukuthi kwabanye omasipala kodwa umuntu akangakusho ukuthi ukuthi lesidumo esenzeke edolobheni eMnambithi sibe siphume ngaphandle kwedolobha zikhona ezinye indawo la kulahleke khona umphefumulo yabantu like nje kwa-24 umuntu uzwile even though it has not been confirmed by amaphoyisa kodwa kuyikhansela lakhona sitholile ukuthi kukhona abantu abathathu nakhona abahambe ngamanzi nakwa-24 ebusuku ngomhla 25 sitholile futhi ukuthi khona imoto emukile lapho noma singakeza ukuthi binama-passenger amangaki kodwa nakhona ikhona imoto ehambile so ngiyakholwa ukuthi mhlambe by end of today sobe sesazi ukuthi kahle sebangaka abantu abalahlekelwe imphefumulo la ngaphakathi kwamasipala.
Ngokuqinisekileyo sodolophu kulonto ke yenza icaphula kule buthe wayikhankanya into kokuba bonke abasemagunyeni kuyanyanzeleka into babaze nganeno. Kodwa ke ndiyafuna uqonda into kokuba mhlawumbi ingaba luthini ke ngokuncedo enilunikeza kumaxhoba ke kambe entsapho, kwaye ingaba niyancedisana kwabo izindlu zabo ezithe mhlawumbi zahamba nezi zikhukhula? Mhlawumbe ngiqale kule zinto ehambe nekhukhula. It's not like labantu bahanjelwa amakhaya lapha kwi-caravan park indawo yebhizinisi ababerenta lapha abantu, so abantu abasurvivile they went back to their home, banamakhaya abo angathintekile, babuyele emakhaya. Kwalimala ama-prefects lawa bebeqashekiwe ane-owner yawo-ke nokho. And then laba abalahlekelwe izihlobo ngilindele nje ukuthi namhlanje ngo-9 sinomhlangano no-MEC waka-Copter umhlonishwa umama uBongi Sithole Moloyi. Sizobe sesihambela ama-families-ke lawa alahlekelwe imindeni, kulungiswa izinto ezifana nama-funerals kulabo abemzimba esitholakele. Laba abangakatholwa abahlobo babo sizobakhalela nje sikwazi ukuplana nabo indlela eyaphambili. Laba ababhidikelwe imizi ngoba ikhona namhlanje imizi ebhidlikile, amathimbethi awa-disaster aphumile aqoqa leyo information. Sizawube sisebenzisa yona-ke ukuzama ukwelekelela ukuthi sekubonakele ukuthi abantu badinga ukwelekelelwa ngani. Mnumzana uSibisi, xa sele siqokumbela ingaba mhlawumbi niye nabanazo intetha-ntethwano kwakunye nezazi zemozulu, yaye ingaba mhlawumbi singalindela into kokuba esi sichotho sibe kanti ke siqhubeleka kweli phondo laKwaZulu-Natal, ingakumbi ke nasemnambithi for iintsuku ezingaphi ukusukela namhlanje? No, nathi sirelaya nje kwi-information esuke mhlawumbe siyithunyelelwa abezimo zezulu through umnyango wakwa-Copter nesithola khona ko-SABC bese sikwazi ukukhipha ama-warnings kubantu ukuthi hayi isimo sezulu sizoba sibi, abantu abaqaphele. Sitholile-ke ukuthi lesimo sezulu sisazoqhubeka mhlambe up until kuyoshaya i-weekend, izobe lolinetha nje. Siyaqhubeka futhi nathi nokuxwayisa abantu bakithi ukuthi abaqaphele kakhulu imfula, kakhulukazi le mfosha emincane ehamba emakhaya iye ingozi ngoba iyedeleleka. Then okunye sikucelayo ukuthi abantu bakithi abafike emakhaya kusakhanya ngoba kuyingozi kakhulu uma ngabe linetha izulu kanti sekusebusuku. Awukwazi ukubona isithi samanzi, awukwazi ukubona ubungozi bamanzi, bese sesisa-ke nasophuzweni oludakayo ngoba uphuzo oludakayo kwenza ukuthi ungakwazi ukushesha ukubona into eyingozi empilweni yakho. Sodolophu Sibisi, inkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngithokoza kakhulu mhlazi nabalaleli bakho. Sivele ke mbukeli wekhaya jikelele lowo ke besiqhagamshelana kwakunye naye ke nguye usodolophu wasemnambithi umnumzana ke uZaMaSibisi esitsho ke balula ekwahlaba ikhwelo mbukeli into kokuba eqinisekisani ngakumbini nabahlali basemnambithi okanye ke kwiphondo liphela laKwaZulu-Natal okokuba xa nigoduka ilanga lisekhona, ilanga lisabalele, kungade kube mnyama ngaphambi kokuba nibe kanti ke niyagoduka, kwaye niqinisekise ke kwananjalo kokuba niyakhuseleka. Okwangoku siqwela kanjalo ke mbukeli yuri yethu yokuqala sawungena ke kweyesibini, wena hlala nathi apha inkqubo